Chloígh seaimpíní Craobh Mhionúir na hÉireann, Leitir Ceanainn na bliana seo caite an Clár, Loch Garman sa bhabhta ceathrú ceannais. Ina gcoinne sa bhabhta leathcheannais bhí seaimpíní Laighean Cill Chainnigh. An éireodh leis an gClár a mbrionglóidí dhá chraobh as a chéile a bhuachaint a choimeád beo, nó an mbainfeadh na Cait áit amach sa chluiche ceannais? Bhí Brian Tyers agus Darragh O'Connell in Iúr is Éile don bhabhta leathcheannais. An-bheartaíocht go deimhin féin aige Seán McNamara. Seán Óg Kilkenny, nach ait gurb é sin an sloinne atá air, ag imirt sa chúinne don gClár i gcoinne Chill Chainnigh ach obair mhaith anseo aige lántosaí, sáraithe aige Jake O'Doherty ach ba cheart go mbeadh cúl anseo agus tá aige Conor Ralph. Críochnaithe go han-mhaith aige ansan ach an deis cruthaithe ag Paul Rogers ansan ach an-shábháil ach críochnaithe go maith ag Ralph ag an deireadh. Matthew Crotty gafa gairid an turas so agus an Clár anois le Patrick Finneran. Isteach sa chúinne, an cor tugtha aige Liam Murphy agus tá Rogers saor anso. Cill Chainnigh an-oscailte go deo, an tarna cúl! Macasamhail an chéad chinn ach cé chomh hoscailte is a bhíodar? Bhíodar an-oscailte ach ná bí ag caint fé pas ansan ó Liam Murphy trasna an bháide agus é críochnaithe go slachtmhar aige. Ach an-chúl, chuadar gairid leis an bpoc amach an uair san agus bhí siad i bhfad níos fearr, chruthaigh siad an spás taobh istigh. Agus mura n-athraíonn cúrsaí cruaidh tapaidh, beidh siad i sáinn ceart. Doherty buailte siar aige siúd, Barcoe ar an dtaobh so ag éileamh an tsliotair ach tá ábhar spáis aige McDermott. Ina staic ansan an captaen agus ar deireadh thiar tá pointe faighte aige. Le 5 nó 6 de neomataí anuas Cill Chainnigh ag feabhsú beagán. Níl aon dabht fé san a Bhriain, cuma i bhfad Éireann níos fearr orthu anois. Louis Regan agus tá briseadh ansan anois aige Hoolan. Seo é an seans, McDermott ag iarraidh an bearna a dh'oscailt. Cill Chainnigh, mar a bhí á rá againn, tá na cúil i gcónaí iontu. An réiteoir ag dul isteach. Seasann an cúl ach bhfuil sé chun cárta a bhronnadh ní dóigh liom é. Yeah, seo a chonacthas i rith cluiche ceannais Laighean chomh maith. Buggy. Buailte aige siúd. Anois mar sin tá aga anso anois aige Conor Hoolan ar breis díobhála a dhéanamh. Bhfuil sé ag cuimhneamh ar bháide? Bhfuil na cosa aige ar McNamara? Tá, ach an báideoir ag teacht amach, Matthew Crotty, agus an-bheartaíocht aige siúd. Go hálainn aige Finneran, na cosa le thabhairt leis anois aige ó Mhikey Rohan, isteach i lár slí. Spás agus am anseo aige Conor Ralph, a leithéid de scór ó cheann ceann na páirce. An scéal go bhfuil deacrachtaí ag na himreoirí ag dul i dtreo an bháide san, a Bhriain. N'fheadar cad atá ag cur isteach orthu. Anois ionadaí eile ag prapáil do Chill Chainnigh agus sin é Eoin Cahill. Anois mar sin tá raic á dhéanamh de heipeagán aige Jake Mullen. Deacair a rá cé a bhuafaidh é ach is cinnte go bhfuil an ghaoth sna seolta anois aige Cill Chainnigh agus tá deis anseo aige Cahill a bhfuil ar chúl siar go dtí Ollie O'Donovan, an-bhlocáil fé dhó agus é neadaithe sa chúl aige Ollie O'Donovan, an cúigiú cúl aige Ollie sa bhfeachtas. Agus an ceann san tuillte go maith aige, a Bhriain, tar éis an-chluiche a imirt go dtí so inniu ach fuair sé an tarna deis ansan agus é báite san eangach aige. An-chúl agus an-bháide. Ní dóigh liom go raibh aon ghortú gur fiú trácht air againn sa tarna leath. Buailte gairid ach tá deis anseo, buailte leis an dtaobh líne agus tá brat á dh'ardach istigh, Darragh McNamara leis an scór. Tógtha aige Mikey Rowan ansan. Deis anseo an lánchúlaí Seán McNamara isteach anseo in airde le Larry Phelan ansan, ceann a bhí fíorthábhachtach agus é buaite aige Larry. Anois mar sin, suas leo, beirt nó triúr ón gClár ann ach tá an briseadh tógtha aige Robbie Doherty, an glaoch fachta óna pháirtí lár páirce, sé seo Kevin Buggy agus tá na Cait, na piscíní curtha chun tosaigh aige. An mbeidh deis ag an gClár anseo? Shamhlófá go mbeadh ach táimid gafa isteach sa neomat deireanach. Anois Bergin den dtuairim go raibh calaois ansan, ceathrar ó Chill Chainnigh ag teacht. Coicstí déanta acu ansan eatarthu agus an sciorradh fachta aige Rodgers. Anois mar sin tá sé sin gan cháim aige Paul. Paul Rogers. Dochreidte! Dochreidte ar fad, a Bhriain. Ná bí ag caint fé scór ó Paul Rogers. Thar an trasnán, amuigh ar an gcliathán anso agus thar a ghualainn. Seo chugainn an Dollard céanna. Anois bhí sé sin os cionn Rian Mulcahy. Tá anois luas ag teastáil ón gcosaint anseo. An-bheartaíocht ansan aige Patrick Lacey do Chill Chainnigh agus an ceann san ar, níl sé ar fóraoil, thairis an dtrasnán mura miste leat é. An Clár, caithfidh siad scór nó dhó a dh'fháilt roim leath ama. Cullinan, tacaíocht istigh aige. N'fheadar ab in é a bhí i gceist ach ar deireadh thiar tá an tacaíocht bainte amach, an ceann san scuabtha isteach agus scuabtha thairis an dtrasnán aige Darragh Kennedy. Jerry O'Connor ach do bhí Dollard ansan agus do bhí fhios go maith aige Phelan é a bheith ann. Jake Mullen anois. Istigh ansan ón gcliathán thall agus é sin seolta go healaíonta thairis an dtrasnán aige. Amach anso anois agus Cill Chainnigh ag teacht, tiocfaidh an cor camáin, an dtiocfaidh ó Jerry O'Connor. Bhuel, dhein sé a dhóthain chun, bhuel, níor dhein! Anois tá, anois mar sin, an maor cúil ar chlé, bhí sé ag rá go raibh sé ar fóraoil, an fear ar dheis, d'ardaigh sé an brat bán. Tá Harry Doherty saor, anuas ar Harry ach tá an sliotar tógtha aige Larry Phelan, tá an áit sa chluiche ceannais tógtha aige Cill Chainnigh thar barr mar chomhrac anso. Some game of hurling. Both teams just went at it, pure honesty from the start. And to be honest, look, it could have went either way. We showed a bit more composure maybe in extra time and thanks be to God we got over the line. All year these lads have tremendous heart, they've shown tremendous heart and they did that again today and there's some fight in them and to be fair to Clare, they were incredible there as well in extra time. We were 4 points up I think with a few minutes to go and yeah, it was a topsy-turvy game but just delighted to get over the line.